Amen. Jisu Khristo kwthang. Chini langma tongsa chwng bono sakhi rwui tongo. Chini langma tongsa bono sakhi rwui tongo. Praise the Lord. Hallelujah. Tei hambai. A jaga thangwi, a bisingo thangwi, a pholani Kaitorni bini nogo thangwi habwi mani kaisa manwi se chwngno twlang mano, abo wngkha Jisu Khristo. Amen. Aboni bagwi Jisu sakphang bo sakha, "Punni thwibo nwng nailiya, tokni thwibo nwng nailiya, rathar mano bo nwng nailiya, borok mano bo nwng nailiya." A Jisu Khristo bo kwthang se. A Jisu Khristo no chwng twi tongna nango. Dhormo o thwng tongmani, dhormoni samung dhormo, Kaitorni samung Kaitor, Khristoni samung Khristoni. Ang bagwi takhuk song. Khristono se yachak di. Khristono sal brum brum twi tong de. Saitan hai hinwi sakha, "Nwng obono cha khe nini mokol kaijakna." Yes. Kaijakna. Kaitorni agya ni. Hallelujah. Je borok a spiritual ni buphang, a tree of the knowledge, a gyan ni bwthai je chanai, a borok bini mokol kaijakna. Bini mokol kaijakna. Abo Jisu Khristo tongmani. Khristo chwngno ondo wngwi tongthung bo chwngno nai. Khristo chwngno siya wngwi tongthung bo chwngno nai. Mokol khaijak thung hwnwi se bo chwngno nai. Ani giyano norok kupulung wngthung hwnwi se nai. Amen. Ani fullness of Christ nokni sakao phaithung se nai. He waits till you come to the fullness of Christ. Fullness of Christ. Khristo naio bororok pura Khristoni pohor, Khristoni giyan, Khristoni joto ja tongmani nini kupulung wngthung bo abo se naio. Bini a chwngsacha, a chwngsacha chini bisingo phaikha. A chwngsacha chini bisingo phaikha hwnkhe, a chwngsacha borokni bisingo phaikha hwnkhe, a chwngsacha a borokni bisingo phaikha hwnkhe, a giyan a borokni bisingo phaikha hwnkhe, mokol nukna. Mokol nukna. Aboni bagwi Khristo sa, bo bai se chwng tong. Sal brum brum bo bai se tong di. Bo se chini tongthai. Bo se preeminence. Ephesi chapter 1 verse 18, bo se preeminence, sorboprothom Khristo se. A Khristo kwthang bo se sorboprothom nini ani bagwi. Nukhungni bagwi, kwrwini bagwi, tongmani bagwi chinta abo ya. First, Kaitorno se mano nai. Jisu Khristo kwthang nini bisingo se tongo. Bahai khe chwng Kaitorno mannai? First Kings chapter 18 verse 21. Elia saka, "Tei sal bwswk norok dimot wngwi tongsinai? Duita lamao tei norok bwswk himwi tongsinai? Norok jodi no Bayal, jodi no Kaitor, Bayal no Kaitor hwnkhe norok Bayal no khulumdi. Bayal no Kaitor hwnkhe Bayal ni kok no, Bayal ni kok bai tongdi. Phiya Kaitor hayung tei nokhayung swnamnai o Kaitor. Abono jodi no Kaitor hwnkhe bono khulumdi. Bono jodi no Kaitor hwnwi yachakha hwnkhe bini kok no khulumdi." Tamni borok chwng two opinion wngwi tong? Tangwi chwng dimot wngwi tong? Kaitorno bo Kaitor hinwi manio, haiphano Kaitor kok. Saitanno khai Saitan hinwi maniya, bo Saitan hinwi maniya, phiyaba Saitanni joto kokrok khe bini thani kuphur. Tei bwswk sal, tei bwswk sal chwng tongnai, tei bwswk sal borok tongnai, Kaitor deny khaio. Malaki chapter 2 verse 1. Tamsa a jagao Kaitorni kok. Kwthang a Kaitorni kok. Abo bai se chwng tongwi tongo. Abo se chwng tongwi tongo.